Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anak-anak murid sekalian. Hari ini kita akan mempelajari subjek fisik tingkatan 5, bab yang ketiga, yaitu keelektromagnetan ataupun elektromagnetism. Hari ini kita akan fokus kepada 3.1, subtopik 3.1, kesan medan magnet pada suatu konduktor pembawa arus. Ini adalah istilah-istilah yang perlu kamu kuasai lah. Medan magnet, arah medan magnet, dan juga teras besi lembut. Medan magnet ialah kawasan di sekitar satu magnet atau satu konduktor yang membawa arus di mana satu daya magnet akan bertindak. Kawasan di mana daya magnet bertindak pada suatu bahan magnet. Medan magnet terdiri daripada garis magnet atau kita panggil sebagai flux magnet. Ini garis-garis, kalau kamu ingat, kamu sudah belajar bab magnet, kamu sudah belajar magnet. Medan magnet selalu kita wakilkan menggunakan garisan. Itu kita panggil sebagai garis magnet ataupun kita panggil juga sebagai flux magnet. Istilah yang kedua, arah medan magnet. Arah medan magnet adalah arah daya magnet yang bertindak pada kutub utara yang bergerak dalam medan magnet itu. Dan yang ketiga, teras besi lembut ialah teras besi tulin. Ini nanti kita akan uraikanlah dengan lebih lanjut lagi. Elektromagnet. Ini kita masuk elektromagnet. Poin konsep yang penting lah dalam subtopik ini. Elektromagnet, definisi, adalah magnet yang terhasil apabila satu teras besi lembut dililitkan dengan gelung dawai bertebat dan arus dialirkan melalui gelung dawai tersebut. Ini adalah teras besi lembut. Kita lihat kepada raja dan kita gelung, buat gelung dawai, kita lilitkan pada teras besi lembut tersebut, kemudian kita alirkan arus. Secara mudahnya, apabila arus mengalir, maka teras besi lembut tadi dia akan menjadi elektromagnet. Dia akan menjadi elektromagnet. Ataupun kita panggil sebagai magnet sementara. Magnet sementara. Sifat kemagnetannya itu bergantung kepada arus. Kalau ada arus, teras besi lembut itu barulah dia boleh bertukar kepada elektromagnet. Mengkaji corak dan arah medan magnet. Dalam silibus tingkatan 5 ada 3 bentuk konduktor yang kita akan belajar dan kita akan melihat corak bagi 3 bentuk konduktor yang kita gunakan. Apabila arus mengalir melalui suatu konduktor, satu medan magnet akan dihasilkan di sekeliling konduktor itu. Corak medan magnet yang terhasil bergantung kepada bentuk konduktor. Seperti yang sudah kita katakan tadi, bentuk konduktor ada 3 bentuk.
yang kita akan fokuskan. Yang pertama adalah dawai lurus. Kemudian kita ada gelung bulat. Gelung bulat, dan kita ada solenoid. Oke, kita saya coba betulkan. Oke, yang pertama tadi dawai lurus. Yang kedua kita ada gelung bulat. Dan yang ketiga adalah solenoid. So, ini adalah bentuk konduktor yang akan kita pelajari. Dan kita juga akan mempelajari bagaimanakah corak magnet akan terhasil. So, semakin rapat garis-garis medan magnet menunjukkan semakin tinggi kekuatan medan magnet yang terbentuk. Arah medan magnet bergantung kepada arah arus yang mengalir dalam konduktor itu. Arah medan magnet yang terhasil ini dapat ditunjukkan oleh arah pesongan jarum kompas yang diletakkan di sekitar konduktor itu. So, ini kita boleh buat sendiri di rumah lah. Oke, kita ada simple kompas dan kita alirkan arus pada satu konduktor. Oke, dan kita akan lihat kompas itu akan bergerak mengikut corak ataupun arah medan magnet. So, yang pertama, bagi konduktor dawai lurus, arah medan magnet ditentukan menggunakan petua genggaman tangan kanan. So, arahnya itu ingat, di sini kita fokus kepada arah medan magnet. Kemana arahnya? Bagaimana corak medan magnet yang terbentuk oleh 3 jenis konduktor tadi. So, yang pertama dawai lurus, coraknya dan juga arah medan magnetnya kita tentukan menggunakan petua genggaman tangan kanan. So, very simple. Sebagai contoh kita ada satu konduktor dawai lurus dan kita alirkan arus ke atas. Okay. So, corak medan magnetnya kita tentukan menggunakan petua genggaman tangan kanan. So, kita akan buat genggaman tangan kanan dengan ibu jari ke atas lah. Kita buat thumbs up. Oke. Itu kalau arah arus ke atas. Kalau arah arus ke bawah, so dia reverse lah. Dia jadi thumbs down. Oke. So, arah magnet ini yang paling penting. Ini ditentukan oleh 4 jari itu. 4 jari yang selebihnya yang kita genggam. Oke. Yang digenggam. So, sebagai contoh di sini dia seolah-olah membentuk satu putaran melawan arah jam. Oke. Satu putaran melawan arah jam. So, ini adalah corak dan arah medan magnet pada dawai lurus. Kita menggunakan petua genggaman tangan kanan. Oke, so sebagai contoh ini adalah konduktor kita dan arus dialirkan ke atas, maka kita akan menggunakan petua genggaman tangan kanan di mana ibu jari menunjukkan arus. So, arus ke atas, maka ibu jari juga menuju ke atas dan kita akan lihat pusingan jari selebihnya dia menunjukkan putaran melawan arah jam. So, ini adalah corak yang berwarna biru ini adalah corak medan magnet dan juga arah medan magnet. Oke.
Corak medan magnet yang terhasil pada dawai lurus membawa arus ialah bulatan sepusat. So, kalau kita lihat pada gambar aja ini, so ada dawai di situ. Kita tembuskan dia pada satu alat khas yang ada serbuk besi. So, dan kita alirkan arus, maka kita akan dapati dia seolah-olah membuat bulatan di sekitar konduktor tersebut. So, arahnya itu ditentukan menggunakan petua genggaman tangan kanan. Dia bergantung kepada arus yang mengalir. So, jika arus disongsangkan, maka arah medan magnet juga akan tersongsanglah. Sebagai contoh di sini gambar aja di atas ini. Kalau dia arus ke atas, maka dia arah medan magnet melawan arah jam. So, kalau dia ke bawah, maka arah medan magnet akan mengikut arah jam. Ini adalah activity yang simple. Apabila kita letakkan kompas, di sini ada beberapa kompas. Ada 6 biji kompas yang kita letakkan di tepi konduktor. Bila disebut sebagai konduktor, so kita akan pikir dia adalah suatu dawai lah. Dawai konduktor membawa arus. So, ini apabila tidak ada arus yang mengalir, maka semua arah jarum kompas akan menuju ke utara. Ini ke utara, dia menuju ke utara, semua akan menuju ke utara. Itu adalah sifat kompas. So, bila kita alirkan arus ke atas, maka kita akan dapati kompas itu akan berubah arah. Dia akan membuat suatu bulatan, mengelilingi konduktor tersebut. So, ini kita tentukan tadi menggunakan petua genggaman tangan kanan. Dan bila kita alirkan arus itu ke bawah, kita terbalikkan baterai ataupun wire penyambung tadi, dan arusnya mengalir ke bawah, dan kita akan dapati jarum kompas itu akan bertukar arah. Dia akan mengikut putaran arah jam. So, itu adalah konsep asas lah. So, dia dipermudahkan lagi dengan penggunaan petua genggaman tangan kanan. So, sebagai contoh di sini ada satu soalan lah. Lukis garisan medan magnet dan arah pesongan jarum kompas yang diletakkan di sekeliling dawai membawa arus di bawah. So, kita ada satu dawai yang diambil daripada pandangan atas. Ini adalah pandangan atas. Ini juga dawai daripada pandangan atas. So, yang bulat-bulat ini adalah kompas. Soalan ini meminta kita untuk menentukan arah kompas itu kemana dia bergerak. So, sebelum kita menentukan arah kompas, kita perlu tahu kemana arusnya. Kemana arusnya. So, simbol cross ini bermaksud konduktor mengalirkan arus. Nah, kalau cross ini dia ke bawah. Artinya dia ke dalam kertas. Bukan ke bawah, ke dalam kertas. Ini ke dalam kertas.
Oke. Manakala dot ini adalah simbol dot. Oke. Bermaksud konduktor mengalirkan arus keluar. Keluar daripada SATA kertas. So, ini kamu boleh gunakan arrow lah, anak panah. Oke. Kamu boleh bayangkan arrow anak panah berbentuk begini. Oke. So, kalau daripada hadapan, daripada depan, nampak dot. Nampak dia punya dot. Kalau daripada belakang, nampak X lah, cross. Ini kalau daripada belakang, kita akan nampak seolah-olah berbentuk X. Ini daripada depan, berbentuk dot. Oke. So, jadi ini kita tahu ke dalam. Oke. Ini dia ke dalam kertas, maka kita pun mengarahkan kita punya genggaman tangan kanan tadi ke dalam kertas. Jadi kita akan dapati jari-jari lain dia akan membentuk putaran mengikut arah jam. Oke, mengikut arah jam. Dia lebih kurang begitu. Oke. Manakala untuk gambar raja yang kedua, so kita perhatikan arus yang mengalir keluar kertas. So keluar kertas, maka ibu jari kita halalkan dia ke luar kertas, maka kita akan dapati jari-jari lain akan membuat putaran melawan arah jam. Oke, maka kompas itu akan menunjukkan arah bulatan. Oke, bentuk bulatan. Nah, oke, konduktor yang kedua adalah konduktor gegelung bulat. So, gegelung bulat adalah seperti inilah. Oke, gegelung bulat. Jadi bagaimana cara kita menentukan arahnya? Sama macam konduktor lurus, dawai lurus tadi. Oke, cuma di sini ada dua poin yang kita perlu fokuskan. Yang di sebelah sini kiri dan juga sebelah kanan. Oke, sebelah kiri dan juga sebelah kanan. Tempat dua poin yang kita coba fokuskan. Oke. So, apabila diminta lukis, so ingat yang pertama kita perlu tahu kemana arus. Sebab kita menggunakan petua genggaman tangan kanan. Oke. Apabila kita mau guna petua genggaman tangan kanan, arah ibu jari itu perlulah mengikut arah arus. Oke, so seperti di sini, arus perlu ditentukan. Bagaimana cara tentukan arus? Kita lihat kepada arah baterai ini, dia punya terminal. Oke. So, of course lah di sini kita tahu positif, negatif. Dan kita tahu arus mengalir daripada positif ke negatif. So, di sini arah masuk, sini arah keluar. So, kita tahu di sini arah ke atas, ini ke bawah. So, untuk poin yang pertama, kita buat bulatan di sekelilingnya lah. Oke. Ini juga sama. Dan kita tentukan dia punya arah. Oke, menggunakan petua genggaman tangan kanan, ini thumbs up. Ibu jari ke atas, maka dia akan melawan arah jam.
Dan ini ke bawah dia mengikut putaran arah jam lah. Oke, guna ibu jari ikut arah arus. So, yang ketiga adalah corak dan arah magnet pada solenoid. So, ini adalah solenoid, bentuk solenoid lah, gelung yang banyak dililitkan pada satu teras besi lembut. Solenoid ialah satu gelung dawai yang dililitkan pada arah yang sama dan berbentuk silinder. Ya, dia berbentuk silinder macam coil ini, solenoid. Corak medan magnet dihasilkan oleh solenoid serupa dengan corak medan magnet bar. So, ini dia sama dengan magnet bar. Sebab dia kita lilitkan dia banyak sehingga membentuk terjadi bentuk silinder. So, dia ada utara dan dia ada selatan lah. Okay. So, bagaimana kita menentukan arahnya? Nah, ini ada lain sedikit berbanding dengan dua jenis konduktor tadi, dawai lurus dan juga gegelung bulat. Yang ini kita still guna genggaman tangan kanan, tetapi ibu jari tadi menunjukkan ibu jari tadi menunjukkan ibu jari menunjukkan arah utara. Oke, manakala empat jari yang lain tadi arah arus. Oke, arah arus. Jadi, apabila kita sudah berjaya tentukan kutub utaranya, maka mudahlah kita melukis coraknya seperti magnet. So, ingat, medan magnet sentiasa menghala daripada utara ke selatan. Oke, utara keluar, selatan masuk. So, seperti itulah. Dia seperti itu. Seperti magnet bar. Oke. So, kamu boleh lukis. Ini keluar, sana masuk. Oke, so, itu adalah contoh. So, faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan medan magnet bagi suatu elektromagnet. So, yang pertama, ingat kita fokus kepada topik elektromagnet, yaitu magnet sementara. Apabila kita alirkan arus, maka akan wujud medan magnet di sekeliling konduktor yang menjadikan dia ada sifat magnet. Oke. Bila kamu dekatkan besi ataupun apa-apa saja yang bersifat yang boleh tertarik kepada magnet, objek itu akan tertarik juga kepada konduktor tadi. So, faktor yang pertama mempengaruhi kekuatan magnet adalah bilangan lilitan solenoid. Semakin banyak, semakin bertambah kuatlah medan magnet yang dihasilkan. Yang kedua, magnitud arus. Semakin tinggi arus yang mengalir, semakin tinggi juga kekuatan magnet. Yang ketiga, ketebalan dawai. Ini kita sudah belajar di bab elektrik kan. Oke. Semakin tebal dawai, semakin rendah rintangan. So, arus yang mengalir semakin kuat. Otomatis semakin bertambah ketebalan dawai, semakin bertambah juga kekuatan medan magnet. Seterusnya, bentuk teras besi. Teras besi tadi, seelok-eloknya kita menggunakan teras besi lembut berbentuk U. Oke. Dia ada teras besi lembut berbentuk U. Ini akan lebih menguatkan medan magnet tadi.
Dan yang kelima, menggunakan teras besi lembut. Oke, kita boleh guna besi biasa. Oke, tapi sebaik-baiknya kita menggunakan teras besi lembut untuk menghasilkan magnet yang lebih kuat, kekuatan medan magnet yang lebih kuat. Oke, teras besi lembut. Oke, ini eksperimen kita boleh skip lah. Kita belajar dari rumah. So, kita lihat mana yang penting. So, aplikasi elektromagnet. Aplikasi elektromagnet yang paling common, yang selalu lah. Oke, yang pertama, loceng elektrik. Dia menggunakan mengaplikasikan konsep elektromagnet. Oke, elektromagnet yaitu magnet sementara. Dia menggunakan arus untuk mengawal kemagnetan besi tadi. Ada arus, besi tadi akan menjadi magnet. Tiada arus, maka dia menjadi besi biasa saja tanpa magnet. Oke, apabila switch ditekan, nah ini adalah loceng elektrik, ini yang selalu di sekolah, yang bunyi masa rehat, waktu masuk sekolah, dan waktu pulang sekolah. Oke, apabila switch ditekan, litar menjadi lengkap, artinya arus mengalir di dalam litar. So, apa yang jadi arus mengalir dalam solenoid? Oke. Dan teras besi lembut akan dimagnetkan. Engke besi, ini yang ketiga. Apabila teras besi lembut menjadi magnet, maka engke besi dia akan tertarik, oke? Ataupun ditarik. Sorry, salah tempat. Oke, engke besi lembut ditarik, oke? Ditarik oleh teras besi lembut yang menjadi elektromagnet ataupun magnet sementara. Oke. So, apa jadi apabila dia ditarik, maka pemukul ditarik bersama, kemudian mengetuklah. Dia akan mengetuk loceng dan menghasilkan bunyi. Itu baru sekali ketuk. So, macam mana dia menghasilkan bunyi yang sangat banyak? Kan? Dia bunyi kering. So, dia artinya berlaku pengetukan yang berulang-ulang. Artinya litar itu sentuhan dengan skru pelaras. Yang kelima, apabila engke ditarik, maka sentuhan dengan skru pelaras terbuka dan litar terputus. Terputus sekejap. So, bila litar terputus, oke, teras besi akan dinyah magnetkan. Oke, dia akan dinyah magnetkan lah. So, kepingan spring, ini yang keenam, dia akan menarik engkah besi kembali. So, litar akan lengkap semula. Oke, so apabila tadi dia arus sudah terputus, maka engke tadi akan ditolak balik, dia akan menyentuh balik skru pelaras tadi. So, litar lengkap semula dan proses ini berulang menghasilkan bunyi loceng tanpa henti selagi
switch itu ditekan lah. Oke. So, aplikasi yang kedua adalah geganti magnetik. Ini kamu boleh coba sendiri. Oke, mungkin 5 menit. Kamu boleh coba 5 menit. Oke, kamu boleh postkan video ini dan coba jawab. Oke, dan yang ketiga adalah cuping telinga. Telepon. Ini untuk telepon lah, telepon office lah. Nah, juga telepon bimbit pun menggunakan konsep yang sama juga. Dia ada cuping telinga telepon. Oke, juga kamu boleh coba sendirilah menggunakan terma-terma yang sepatutnya. Oke, kamu boleh postkan video untuk menjawab, mengisi ruangan tempat kosong. Dan aplikasi-aplikasi lain seperti alat pemutus litar. Oke, ini untuk kebiasaannya di rumah lah. Wiring rumah. Oke, wiring rumah. Ada dB. Ada pada dB, boleh ditekan. Oke. Dan yang selalu kita lihat dalam cerita-cerita movie, Sokren elektromagnet. Oke. So, ini bukanlah magnet kekal, dia elektromagnet yang dikawal oleh arus. Dikawal arus. Oke. So, dialirkan arus trus besi tadi menjadi magnet. Semakin tinggi arus yang mengalir, semakin kuatlah magnet itu. Oke, guys. So, saya rasa itu saja pembelajaran kita berkenaan dengan medan magnet pada hari ini. Oke, next kita akan sambung pada 3.2. Oke, so saya harapkan dengan sedikit perkongsian ini kamu boleh belajar di rumah. Kalau ada buku rujukan, kamu boleh baca sebagai ilmu tambahan. Oke, so itu saja daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.